Dugot di napalabas. Napalabas. Nagpakpaka si ni Ruben kadagiti lalaki ng kamat ken kuana. Ngem saan adimngeg dagitoy. Dinangran ken pinaltugan dati mununa. Iti daytamit lagun daway. Nakita nila kay Ignas ti lalaki ang nakadasay iti igid ti karayan. Ket dagos at tinulungan na daytoy. Nagbalin na burburtya iti lakay. Ti kinasya sino ti lalaki. Iti sabalya bangir. Kastauna iti danag ni Diana. Gapu iti saan ayo umay ni Ruben iti kaaldawan ti kalaysada. Imasidagmat ken kuana ni Lindon. Ket naibaga tinaud-udi asaan ang madanagan. Gapu ta si dadan at tumulong daytoy ken kuana. Iti panagawid da alona ken lakay Ignas. Nakita da nga awanan iti siled ti lalaki at tinulungan da. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Agluto akbit iti kanan tayo tatang. Kauray siyak, mabisinak matan. Ha? Apay, anak ko. Nakalukat ti siled nga ayan ti lalaki. Awan mo to iti pagididaan na. Anya? Uwan nga agpaisaw. Sa dino tinapanan ti lalaki at tinulungan nyo. Awan mo to iti siled na. Ha? Tatang, at dalagayam iti kusina. Umay ka, Alona. Asid ganda ti lalaki. Nagsakit di ulo ko. Anya ka din ni mapasama kanyak. Barok. Agyamanak, tanaan anayon ang nagsubli ti puot mo. Sino kayo? Anya teraramidak iti da ito'y lugar. Barok. Siyak ni tatam nga Ignas. Daytoy mat ni Alona nga anak ko. Siyak titimulong ken ka. Nakita ka iti igid ti karayan. Anya. Barok. Anya ka di tinagan mo. Sa dino a lugar tinagapwam. Jack malagip no anya tinagan ko. Anya? Tatang, panagkunak. Nakalipat, gaboy di napasamak kan kuana. Barok. Di mo ka di malagip tinapasamak ken ka. Awan malagip ko, tata. Nakaputak latan nga dak iti daytoy a balay. Anya teraramidak ditoy. Nagsakit ti ulak. Alona. Kartingam ti agluto, anak ko. Patsek ang mabisinon daytoy a lalaki. Uwan, tatang. Himanaw asaan ang nagpakada kanyak ni Diana. Saan asyak ti sukiran na? Doña Dolores, binilinak ni Diana nga ibagakla kanon kada kayo ti papanaw na. Amang anurabiin nga agawid dito'y mansyon. Linapdam kumapimanaw, Celia. Kaya't kumakasarita ni Lindon ni Diana ng pimanaw kit din. Pakawanan dak. Imbagakmat ka ni Diana nga agpakada pa'y nga umuna. Diyak ka sa pulan ti panagpalawag mo. Aramidam ti trabahom dito'y mansyon. Nunaskan alapdam ni Diana a pumanaw. Aramidam. Uwan, Doña Dolores. Nusukiran na ka. Iba ka madagos kanyak. Tasyak ti mang disiplina itanak ko. Doña Dolores. Agsagana kanyak day chay adayana apaman asumangpat. Jak kayat tinaramid na apimanaw latan. Nasayata si Mang Putkan, Senyorita Diana. Apay ka di, Manang Celia. Itay pa'y nga agpungpungtot ni Doña Dolores. Gapo iti saan mo apa nagpakada. Anya? Kasaritam laangan iti nasaya at tiinam, Senyorita. When Manang Celia? Sa dino ti ayan ni Mama? Adala ang itay diti pasilyong agpagna-pagna. Amang ano adala ang iti aglawlaw. Nasaya tasimbang patkan, Diana.
Mama, Doña Dolores, senyorita, panawan kayo pa'y ditoy. Anya ka diti mapaspasamakan ka, Diana. Nilindon ti sangailik itay dito'y mansyon. Kaya't na ti makisaritakan ka. Nga man niya tinaramid mo. Pimanaw ka sa na nagpakada kanya. sorry mama. Inliw-liwag ko latariknak gapo iti napasama kanyak. Aging ka ita. Burbur tsapay lati saan apa nagparang ni Ruben iti kalay sami. Dayta ka dilatan aruben ti adday ti panunot mo. Ha! Manipod ita. Iwak simon ni Ruben iti isip mo. Anya? Awan tinasaya at mapasamak kan ka, no pampanunutam latan ti lalaki anang loko kan ka. Mama, panagkunak. Saan nakalino ko ni Ruben? At dalakit di saan anasaya at anapasamak kan kuwan. Anya, Ay ayatan. Kan napatagak kan ni Ruben, mama. Iso nga imposible alukwan naklaang. Nagkari kanyak. Asyak laang ti babae nga ayatan na. ha? No talaga ngay ayatan na ka ni Ruben. Nagparangkuman kat nagkidaw iti pamakawan. Mama, Lipatamon amamimpinsan day jay alalaki. anya? Imanugot akla iti amakikalay sa kakankuana. Kaputay pilit mo ti kayat mo. Napilitan akla nga iso ti mga sawakan ka. Nga uray agkad-kad tiriknak. Ibagakan ka tagpaiso, Diana. Diyak kayat day jay amamirmiraot. Mama, Tsaka mo no niya tiyawag ko kan ka, Diana. Baknang kan na nga to tinagadalam. Ngam apay akas kin ni Ruben. Amay salang nga marigrigat tinapilem. Kumusta tirik na, Manong? Nasaya at magtanalo na. Agyaman na kiti pa na nga sa sikasayo kanyak, ha? Awan anyaman na, Manong. Malagip mo ka din no anya tinagan mo? Diyak malagip no niya tinagan ko. Kastamat din ti lugar ang naggapak. Ha? Nadakamat mo ni Tata Ignas. No niya tinapasama kanyak. Katagyaman ang launay. Tanais palak iti paggad. Manong, Anya ti panggap dagi di lalaki. Tapay a pinaltugan dak. Mariribu ka na paikit di namang pang panunot. Manong, anya ti kayat mo ayawag mikan ka. Ti nagan mo ti kayat ko asawan. Kwa. Awan ti mapanunot ko anagan, Alona. Amukon, anya ti yawag mikan ka, Manong. Ha? Gardo. Ah? Oh, anya ti makunam. Kayat mo ka di day taanagan? No, iso ti kayat mga panagang kanyak. Uwin na. Uwin gayam. Apay agardo tinapanunot mo ng panagang kanyak. Kwa. Gardo nga min tinagan day di kabsat ko. Ha? Daydi? Kunam? Uwen, Manong Gardo. Natayan day di kabsat ko. Talon atawon tinapalabas. Maladingita na ka makaamoy ti dayta, Alona. Mabalin ka di? Di na ko nawagan iti Manong. Gardo ko namlatan. Sige, no kasta ti kayat mo, Gardo. Alona, kumay kayo mga anan.
Uwan tatang! Ala, umay kan. Gardo, nakaluton ni tatang iti pang malaman tayo. Imbagak matan ka asana parikot ti kwarta, Doña Dolores. Agdwa-dwa ka kadipa iti saritaan ta? Kaya't ko lang ti agsigurado, Linton. Talaga nga minakasapula kon ti kwarta para iti planta ti asukal. Okay. Agsarak ta iti may sa restaurant, Doña Dolores. Ited ko kan ka ti kwarta nga utangan. O sige, ibagam kanya no sa dino a restaurant, Linton. Itilangan sigo da restaurant apag sinsinarakan ta. Bye. Dakkalagatan ti ipautang ko kini Doña Dolores. Ngam. Awanan yaman na kanyak. Bagnangak. Aglaplapusanan ti kwartak. Jak payan ammo no anya. Wano sa dino ti pangipanak iti kwartak. Asiday ka ko ni ti restaurant apag sinarakan mi kini Doña Dolores. Wow! Nagado ang kwarta, Linton. Maragsakan ako na kapo iti panang tulong mo kanyag. Awanan yaman na, Doña Dolores. Ulit at timbagat. Si dadaan na kamang tad iti dakkalagatan. Basta ipaasawam ti anak mo kanya. Sana parikot dayta, Linton. Asawaam ni Diana nga anak ko. Namnamag dayta, Doña Dolores. Nagpintas kan sexy ni Diana nga anak mo. Isu ti arapap kung agbalin nga ina dagiti agbalin to nga anak ko. Mangnamnama ka, Linton. Sika ti pagtinagan ti anak ko. Aramidak ti amin tapno maasawam. Oh, apaya kitaan nakitikas ta, Linton. Pababaan kan pangatwan nakmat na nakitaan. Doña Dolores. Amom, bakit kan? Ngam, napintas ka lata. Anya? Sana madlaw a senior citizen ka, Doña Dolores. Kaslaubing payla tilangan. Agyam mo na, Clinton. Nadlaw mo matkayam dayta. Excuse me? Song batak pa dito umawawag kanyak. Gardugayam, ti impanagan kan kane Alona. Uwan Tatay Ignas. Nagan ka no day di gardo akabsat na? Ay, Apa yan nagsanay kayo, tata? kuwa, di mo latan ikaskaso ti panagsinnaay ko. Tatay Ignas. Anya tinapasamak idi ka ni gardo. Natay ka di gapo iti sakit. Ay, saan asakit ti impatay day digardo nga anak ko? No di kat biktima ti pamapatay. Anya? Wan, dahita tinapasamak kan kuana. Pinatay dagiti awanan puso a kriminal. Tatay Ignas. Nalabit nga dalimod a kabusor ko. Ti anak ko tinangidas alan da iti amin. Awan basol ni Gardo. Nasingpet nga anak. No apay adinang randag iti kriminal. Tata. Diyak kayaton tiriribok. Isu api manaw kamin iti sigud a lugar mi. Nagpakni kamin ken ni Alona iti daytoy a lugar.
Nasulinak kan adayo daytoy a lugar. Da kami laeng ken ni Alona ti agindag ditoy. Naulimag kan awanon ti mangriribuk kada kami. Tata Ignas, jak unay maawatan dagiti pagbagayo. Apay ang nagdapat kayo iti daytoy a lugar? Ken asino dagiti kabusoryo? Gardo. Nariribuk tinaggapuan mi a lugar. Ha? Saan ka anawaya? Basit la akam mali. Biag ti katukad na. Anya? Dayta ti agpayso, Gardo. Manipod na itabon ti anak ko. Timanaw kami matan. Kat nagsapol kami iti natalged a lugar. Tata, Nagkasang tinapasamak kada kami a pamilya, Gardo. Inlupit-lupit da kami dagiti buklis iti kagimungan. Tata Ignas, sa dino ti ayan ti asawa yo? Nabayagan a pimusay ti asawa, Gardo. Natay idi impas ngay na ni Alona. Anya? Numabalin. Jak kayat alagi pang tinapalabas. Jak nakita day di asawa, idi intabon da. Gapot taad daak idi iti may sa amisyon. May sa misyon? Tata, anya ti kayo asawen? May saak idi akamang ti armada. Retirado ak itan. Nalabit nga damang gurgura kanyak. Isu a pinagaramidan da iti dakas day di Gardo nga anak ko. Tata Ignas, Jak kayat a mairaman pay ni Alona. Isu nga imadayo kami iti sigud a lugar mi. Alona, sa dino ti mapanan? Mapanak iti bangkag, Gardo. Sarong karak dagiti mula mi anatan ka ni tatang. Mabalin ka diti sumurot kan ka? Saanan? Saan pa'y anan-anay anaging pagtisukat mo? Amangan no makapadakas kan ka ti sumurot kanya kiji bangkag. Kabala kon ti bagi Alona. Napingsakon. Kaya't ko lang ti tumulong kada kayo ka ni Tata Ignas. Ala, basta ka ba ilamon ti magna iti adayo, Gardo? Imbagak matankan ka kabala kon ti bagi. Awan ti romba nga pagdanagam kanyak. O sige, Gardo. Ngam, naskan ngagpakada ka pa'y ka ni tatang. Amangan no sa pulan na ka. Sige. Agpakadak pa'y nga ron ka ni Tata Ignas. Ruben! Sa dino ti ayan mo! Agpakita ka kumakanyak! Diana. Ruben! Agyaman nagtanag parang kamatla kanyak! Di nakarak mo pan, Diana. Anya? Apay, Ruben! Di ka din ay ayatan. Ay, ayatan ka. Ang imnas ka na pumanawak. Iso aday tuyen ti maudi a panagkita ta. Saan? Di nakpanawan, Ruben. Ay ayatan ka. Di nakkumapanawan. Pangaasim. Di nakpanawan. Ruben, maasi ka kanyag. Di nakkumawat panawan. Di nakpa... Tagtagainap lagayam. Naitagtagainap ko ni Ruben. Diyos ko, sa dinungatan ti ayan na ita. Kailiw kon ti kaayan-ayat ko. Mariribo ka naklauna yan. Diyak amon ti rumbang nga ramidak. Agpakita pa'y nga ta kanyak ni Ruben. Apay a pinanawan na. Imba tinaklatan nga awan gapuna.
Nagsakit ang tibarokong ko. Gapoy tinalabas sa panagpampanunot ko. No sa dino itantiayan na. Diyos ko. Sapay lakuma. Tagkita kami pa iti lalaki nga inayat ko. Iti kasta unay. Agkita pa'y nga ta, Dadayana ken Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.